สวัสดีทุกท่านนะครับผมชื่อแบงค์นะครับจาก IDP Education วันนี้เราก็มีเซสชันเนี่ยจัดมาเป็นครั้งที่5แล้วครับครั้งแรกก็จะเป็นเซสชันเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาต่ออเมริกาแล้วก็จะมีการศึกษาเรียนต่อประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็ครั้งนี้ครับเราทำมาเป็นครั้งที่5แล้วเราก็ได้มีการพัฒนารูปแบบในการนำเสนอให้กับพี่ๆแล้วก็น้องๆนะครับแล้วก็ครั้งนี้เราโชคดีมากเพราะว่าเราได้พาร์ทเนอร์หนึ่งมาที่แบบอยากมาทำเว็บนาร์กับเรามากเลยแล้วก็พาร์ทเนอร์นะครับเป็นพาร์ทเนอร์ที่เยี่ยมมากอย่างแรกเลยเพราะว่าเรามีอลัมนายนะครับคือคุณฮิปโปที่ตอนนี้ขณะนี้เรียนอยู่ MBA ที่ Clark University ใช่ไหมครับฮิปโปใช่ครับพี่ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับครับเสื้อสีแดงเหมือนกันเลย ดีมากใช่ครับใส่เสื้อคลาร์กมาครับวันนี้ครับโอเคเตรียมคลาสเต็มที่นะฮิปโปวันนี้นะครับฮิปโปก็จะเป็นหนึ่งในอลัมเป็นนักเรียน MBA คนปัจจุบันนะครับตอนนี้ที่อยู่ที่ Clark University แล้วเขาก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้เรานะครับว่าการเรียนต่อที่อเมริกาเนี่ยอย่างแรกเลยมันเป็นยังไงประสบการณ์เนี่ยมันแตกต่างจากไทยไหมสิ่งที่เขาเจอสิ่งที่เขาประทับใจในห้องเรียนนอกห้องเรียนการเจอเพื่อนๆโอกาสในการทำฝึกงานการเข้าห้องเรียนในการที่จะเรียนในแต่ละครั้งในแต่ละวิชาเนี่ยมันแตกต่างยังไงผมว่าประสบการณ์วันนี้ที่โปจะเอามาแชร์ให้กับพวกเราครับเป็นประสบการณ์ที่เรียกว่าน่าตื่นเต้นมากเลยว่าขนาดพี่แบงค์เองพี่แบงค์ก็อยากที่จะรู้เหมือนกันว่าพี่โปไปมาเกือบปีแล้วป่ะ7 เดือนแล้วเนาะใช่ครับใช่นะนะครับก็จะมีฮิปโปนะครับเป็นคนที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้นะครับแล้วอีกท่านหนึ่งครับคือคุณโคนะครับก็จะเป็น Assistant Director ของ International Admission จาก Clark University นะครับซึ่งวันนี้ครับ Clark University เนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงในอเมริกามากตอนนี้อยู่ในอันดับที่91ของอเมริกานะครับแล้วก็ปีนี้บอกเลยว่าเป็นปีที่คลาร์กต้องการที่จะรับนักเรียนไทยเพิ่มเยอะมากๆนะครับเพราะว่าจะได้มีเพื่อนให้ฮิปโปด้วยตอนนี้รู้สึกมี3-4 คนใช่ไหมคนไทยใช่ครับตอนนี้ก็มีประมาณ3-4 คนนะครับใช่ครับนะก็ปีนี้ครับเป็นปีที่คลาสจัดเรียกว่าจัดหนักมากมีทุนให้สูงสุดถึง 50% เลยนะครับแล้วก็มีข่าวดีเรื่อง admission requirement ด้วยแต่ว่ายังไงครับอยากขอให้ทุกท่านอยู่ต่อจนถึงจบ presentation นี้นะครับจะได้ฟังไปด้วยกันนะครับผมโอเคเราไปกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ ครับผม presentation วันนี้ครับเราก็จะพูดกันง่ายๆครับ6 topic นะครับ topic ละประมาณแค่5 นาทีเพราะผมก็รู้แล้วว่าวันนี้มัน1 ทุ่มแล้วก็ทุกคนเนี่ยเสียสละเวลาของตัวเองเข้ามาอันนี้เราขอบคุณมากนะครับที่ทุกคนให้ความสนใจกับการเรียนต่อจากต่างประเทศครั้งนี้มากนะครับครั้งแรกsession แรกครับเราจะพูดถึง current student sharing ก็คือพี่ฮิปโปครับจะมาแชร์ให้เราว่าการเรียนต่อ MBA ที่อเมริกาประสบการณ์มันเป็นยังไงนะครับแล้วที่สำคัญเดี๋ยวเราจะคุยกันนิดนึงด้วยว่าตอนนี้พี่ฮิปโปเนี่ยเรียน work from apartment ใช่ไหมฮิปโปว่ายังเข้าไปห้องเรียนไม่ได้แต่ว่ายังอยู่ในที่อเมริกาอยู่ใช่ไหมครับใช่ครับใช่จะมาแชร์ประสบการณ์นิดนึงเกี่ยวกับเรื่อง student service ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ปกติเลยแต่ว่าฮิปโปเนี่ยประสบการณ์ว่ามหาลัยช่วยเหลืออะไรฮิปโปบ้างตอนนี้แบงค์เชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากรู้เหมือนกันว่าโควิดของตอนนี้ที่ฮิปโปอยู่เป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ดีใจที่เห็นฮิปโปค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงดีนะครับผมขอบคุณครับพี่ครับผมต่อมาครับเราก็จะมาคุยกันว่าทำไมถึงเราต้องไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกามันมีดีอะไรทำไมถึงนักเรียนส่วนใหญ่แล้วเลือกที่จะลงทุนครั้งหนึ่งในการไปเรียนต่อครับทำไมถึงต้องหอบสันขารบิน25 ชั่วโมงไปอยู่ที่อเมริกาครับเดี๋ยวเรามารู้กันนะครับผมต่อมาครับเราก็จะมาพูดถึง Clark University ว่า Clark University เนี่ยอยู่ที่ไหน ranking ยังไงนะครับการฝึกงานคืออะไรนะครับอันนี้เราจะมารู้กันทั้งหมดเลยในวันนี้นะครับต่อมาครับเราจะมาพูดถึงโปรแกรมที่เปิดสอนที่ Clark University วันนี้ว่าโปรแกรมที่ Clark University เนี่ยมีเปิดสอนโปรแกรมอะไรบ้างมีอะไรน่าสนใจมีอะไรที่เป็นไปตามเทรนด์ใหม่ๆบ้างนะครับผมแล้วต่อมาครับเราก็จะพูดถึงเรื่อง career prospect คืออยู่ที่นู่นมหาวิทยาลัยจะให้ความสำคัญมากๆนะครับกับเรื่อง career service ซึ่ง career service ของประเทศอเมริกาเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาเพราะว่ายิ่งของคลาร์กครับอยู่ใกล้ๆกับเมืองอย่างเช่นนิวยอร์กแล้วก็บอสตันมากนักเรียนที่สามารถทำ career service ตรงนี้ได้เนี่ยก็จะมีโอกาสในการฝึกงานให้กับสถาบันบริษัทต่าง
นะครับที่มีชื่ออาจจะเป็น Big Four หรือว่าเป็นบริษัทใหญ่ๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีบริษัทอะไรบ้างอันนี้ผมแอบเห็นรายชื่อของคลาร์กมานิดนึงแล้วแหละก็ค่อนข้างอึ้งเลยว่าโอ้โหบริษัทแต่ละที่เนี่ยเป็นโปรไฟล์ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับผมสุดท้ายครับก็จะมีการเปิด Q&A session นะครับเราจะให้ความสำคัญกับตรงนี้เป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆแล้วก็น้องๆท่านไหนครับที่อยากถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไม่ต้องอายครับทักเข้ามาใน private chat ของเราได้เลยนะครับเราพอทักเข้ามาใน private chat แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีแอดมินของ IDP ครับช่วยเข้าไปให้คำตอบและช่วยเข้าไปให้บริการนะครับแล้วท่านไหนที่อยากที่จะดูข้อมูลว่าสรุปว่าตกลงมหาลัยนี้เป็นอะไรยังไงครับสามารถทิ้งชื่อแล้วก็อีเมลต่างๆไว้ได้ครับแล้วเดี๋ยวทางเราจะส่งสไลด์ presentation นะครับไปให้กับทุกท่านนะครับผมหลังจากจบ presentation ครั้งนี้ presentation ครั้งนี้เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเราจะใช้ภาษาอังกฤษนะครับผมเราจะใช้ภาษาอังกฤษในการทำ session ส่วนของคุณฮิปโปครับเราจะพูดเป็น session ภาษาไทยแต่ว่าพอถึงคุณโคนะครับเราจะใช้ session เป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับหลังจากที่เราพูดจบในแต่ละสไลด์จะมีการทำ summary หรือเป็นการย่อบทความสั้นๆให้ว่าแต่ละท็อปิกเนี่ยมันมีปัจจัยสำคัญยังไงบ้างนะครับผมนะครับก็ยินดีต้อนรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับยินดีต้อนรับครับก็เรามาทำความรู้จักสปีกเกอร์ของวันนี้ดีกว่าครับเริ่มจากซ้ายไปขวานะครับคนแรกเลยครับคนที่สำคัญที่สุดของวันนี้คือคุณพัฒนินนะครับหรือว่าเรียกสั้นๆว่าพี่ฮิปโปนั่นเองนะครับตอนนี้กำลังเรียนอยู่คณะ MBA ของมหาวิทยาลัย Clark University ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยท็อปแรงค์อันดับ91ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมคนต่อมาครับคือคุณโคลโคลเซอร์นะครับก็คือเป็น Assistant Director ของ International Recruitment ของระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัย Clark University นะครับผมแล้วต่อมาครับก็คือตัวผมเองชื่อพักล้วนปรีดานะครับหรือว่าเรียกว่าแบงก์ก็ได้นะครับก็จะเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่แนวของประเทศสหรัฐอเมริกาประจำ Office IDP นะครับประสบการณ์ผมก็จะทำงานโรงเรียนนานาชาติมามากกว่า8ปีนะครับแล้วก็จะเป็นอาจารย์แนะแนวอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติมาก่อนเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครับเราจะใช้เซสชันในการที่จะแชร์ประสบการณ์มากกว่าอย่างหลายๆท่านอาจจะเคยเข้าไปเว็บบินาร์ของหลายๆเอเจนต์ที่มีตอนนี้นะครับจะบอกได้เลยว่าวันนี้ของ IDP เราพยายามที่จะทำเซสชันเป็นการ give and take นะครับเป็นการให้ข้อมูลเป็นการสอบถามเป็นการ discussion เป็นการพูดคุยกันเป็นเหมือนเป็นเสวนานะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีคำถามเนี่ยสามารถทิ้งคำถามไว้ได้เลยครับเดี๋ยวพอตอนจบเราจะมาตอบคำถามที่ทุกท่านถามไว้ในแชทบ็อกซ์นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเซสชันแรกกันเลยนะครับCole are you there Yeah, I'm here. all right so what happening now is that we are going to go first with Hippo and for him to share his experience and then after that I think it's going to take about 5 minutes. We're going to jump over and go to the slide about Clark University. Perfect. That sounds great. We can great again. Sounds good. All right. Great. Okay. All right. ครับฮิปโปสวัสดีครับสวัสดีครับ หนึ่งนะครับตอนนี้ฮิปโปเป็นไงบ้างครับอยู่ที่อเมริกาอยู่ตอนนี้มากี่เดือนละตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 7-8 เดือนเนี่ยครับไม่ได้นับแล้วครับตอนนี้มันก็เหมือนชีวิตเริ่มชินวันเวลาเริ่มจำไม่ได้อะไรเงี้ยเริ่มจำไม่ได้ใช่ไหมอยู่มานานเกินใช่ครับก็เริ่มไปเรียนครับเราเริ่มไปเรียนอเมริกาตั้งแต่เดือนสิงหาครับก็เดินทางมาถึงวันที่17 สิงหาปีที่แล้วได้ข่าวดูโปรไฟล์ของฮิปโปมานิดนึงแล้วจากพี่แพรเห็นบอกว่าเป็นนักเรียนทุนของบริษัทจากประเทศไทยใช่ครับก็คือจริงๆที่ได้ทุนอีกรอบนึงอีกมันคืออย่างไรครับ คืออย่างนี้ครับก็คือปกติก่อนหน้าที่จะมาทำจะมาเรียน MBA นะฮิปโปเป็นพนักงานบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์นะฮะก็อยู่แถวสีลมแล้วก็บริษัทเนี่ยเขาเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเขาก็มีนโยบายให้พนักงานเนี่ยไปเรียนต่อต่างประเทศได้ก็มีอังกฤษมียุโรปแล้วก็อเมริกาให้เราเลือกอะไรเงี้ยนะฮะเราก็ตัดสินใจมาอเมริกาก็สมัครแล้วก็ได้ทุนตัวนี้มาแล้วก็ที่พี่แบงค์บอกว่าได้ทุนแล้วก็ยังได้ทุนอีกรอบก็คือหมายความว่าทางคลาร์กเนี่ยเขาก็เหมือนพอเราแอพพลายไปแล้วเนี่ยเขาก็มีเสนอทุนมาให้เราด้วยก็คือตรงนี้ที่โปรมองว่ามันช่วยให้
เหมือนงบประมาณที่บริษัทตั้งไว้ให้ฮิปโปเนี่ยไม่บานปลายอะฮะก็โชคดีมากเหมือนคลาสเขาจะให้ทุนกับนักเรียนทุกคนคือเพื่อนที่ฮิปโปรู้จักเนี่ยบางคนก็ได้ 50% อะไรอย่างเงี้ยก็ยังอิจฉา โอ้ยของฮิปโปก็ถือว่าได้สูงแล้วนะครับใช่ครับก็ของฮิปโปได้ 33%ฮะก็ถือว่าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 700,000 กว่าบาท โอ้เยอะนะก็คือเยอะมากครับใช่แล้วก็บริษัทก็เลยเหมือนได้ลดค่าใช้จ่ายลงมาด้วยครับโอ้วันนี้เก่งมากเลยทีนี้พี่แบงค์ว่าฮิปโปเนี่ยไม่ได้สมัครแค่อเมริกาที่เดียวแน่นอนใช่ครับก็จริงๆก่อนหน้านี้เคยสมัครของอังกฤษแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าใช้อีกเอเจนซี่หนึ่งตอนนั้นก็คือได้ออฟเฟอร์อังกฤษมาประมาณ 3-4 ที่มีมหาลัยที่เพื่อนๆอาจจะรู้จักเช่นLeeds Lancaster Exeter อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าเหมือนเราเองอ่ะรู้สึกว่าการได้ทุนครั้งนี้มันเป็นประสบการณ์ที่น่าจะสำคัญกับชีวิตเราเลยมองว่าถ้าเราไปปีเดียวที่อังกฤษเราอาจจะไม่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เท่าที่เราอยากจะทำอย่างเช่นออกเดินทางไปเมืองต่างๆหรือว่าใช้เวลามากกว่าที่อยู่ในห้องเรียนนะฮะเราก็เลยมองว่าถ้ามาอเมริกาเนี่ยโห2 ปีเฮ้ยเอาเถอะใช้ทุนให้คุ้มอะไรอย่างเงี้ยก็มาอเมริกาน่าจะคุ้มกว่าใช่ครับจริงๆระยะก็คือแบบ เวลาการเรียนความจริงมันยาวเหมือนกันนะครับอเมริกา2 ปีกับ1 ปีแล้วยิ่งใช่ครับแต่ว่าเหมือนอเมริกามันจะมีปิดเทอมที่นานกว่าอะไรเงี้ยนะครับพี่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะได้ใช้เวลาช่วงเนี้ยไปทำอะไรอย่างปีใหม่ที่ผ่านมาก็ปิดประมาณ15 วันหรือว่าประมาณ20 วันหรือ30 วันนี่แหละฮะแล้วก็เราก็ไปนิวยอร์กไปฟิลาเดลเฟียไปเมืองนั้นตามเมืองรูปนี้เลยนี้อะไรเงี้ยใช่ไหมครับใช่รูปนี้ก็คือตอนปีใหม่ที่ผ่านมา อืม ใช่ แล้วคลาสเรียน MBA ตอนนี้ที่ฮิปโปเรียนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างประทับใจไหมแล้วแบบวิธีการเรียนของคนอเมริกาห้องเรียนอเมริกาเนี่ยมันต่างไงกับประสบการณ์ที่ฮิปโปเจอมาที่ประเทศไทยอะครับก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างต่างมากๆเหมือนตัวเราเองก็ยังเราเองเนี่ยเหมือนอยู่เมืองไทยเราก็เป็นคนที่ดูมีความมั่นใจแล้วก็กล้าแสดงความคิดเห็นในระดับหนึ่งใช่ไหมฮะแต่พอมาอยู่ที่นี่เนี่ยเรากลายเป็นคนที่เงียบไปเลยในช่วงแรกคือเกิดอะไรขึ้นต้องบนะครับอกก่อนว่าเราเหมือนเราเป็นเด็กฮิปโปเนี่ยก่อนอื่นต้องบอกว่าฮิปโปจบปริญญาตรีสาขาภาษาอังกฤษนะฮะจากมหาวิทยาลัยมหิดลก็เหมือนเราก็มีความรู้ภาษาอังกฤษอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็กล้าที่จะพูดในระดับหนึ่งแล้วแต่เหมือนพอเรามาอยู่ที่คลาสเนี่ยเพื่อนๆที่เป็นชาวอเมริกันเนี่ย พูดเก่งกว่าเราเยอะมากๆแล้วเราก็เหมือนยังไงอ่ะเหมือนถูก turn off โดยการที่เขาเนี่ยตอบคำถามคือเหมือนอาจารย์ถามอะไรปุ๊บเนี่ยเพื่อนอเมริกันจะยกมือแบบเรารีบยังไม่ทันได้ยกตอบก่อนเลยใช่ไหมใช่แล้วเราก็แบบเรายังไม่ทันได้ตอบเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็ช้าไปก็ต้องปรับตัวเรื่องนี้เหมือนกันครับคือค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าที่ผมมองว่าที่นี่เนี่ย participation แล้วก็ preparation เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าเหมือนคะแนนบางเหมือนวิชาหนึ่งที่โปรเรียนเทอมที่ผ่านมาเนี่ย25% of ของคะแนนเนี่ยก็คือเป็นของ participation เลยนะฮะไอตอนแรกเราก็ลุ้นมากเลยว่าเราจะได้เกรดวิชานี้ยังไงเพราะว่า participation เราเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่ได้ดีเท่ากับเพื่อนชาวอเมริกันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็โชคดีที่อาจารย์เขาน่าจะค่อนข้าง understanding เขาก็เข้าใจก็เกรดก็ออกมาโอเคอะไรเงี้ยนะฮะก็แต่เรามองว่าคือสำคัญมากๆเลยถ้าใครที่จะมาเรียนพวก MBA พวกอะไรต่างๆใน business school เนี่ยก็คือเป็นคนที่ต้องกล้าแสดงความคิดเห็นแล้วก็เหมือนไม่กลัวที่จะ make mistakes อะไรอย่างเงี้ยครับ ความคิดเห็นของคนอเมริกาเนี่ยมันมีความคิดเห็นที่ผิดไหมฮิปโปเพราะอย่างพี่แบงค์เป็นคนไทยอย่างเงี้ยเวลาเข้าไปในห้องเรียนฝรั่งเนี่ยเราจะกลัวตลอดเลยนะว่าฉันจะพูดมันจะพูดถูกไหมฉันจะพูดผิดไหมมันมีอย่างนั้นไหมมองว่าแม้กระทั่งเพื่อนอเมริกันเองเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นบางอย่างที่อาจารย์เองก็ไม่เห็นด้วยนะฮะ เหมือนบางคนเขาตอบอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็อาจจะมีการเบรกได้เหมือนกันซึ่งจริงๆที่ผมมองว่าก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่าอาจารย์มีสิทธิ์ที่จะแนะนำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วก็เพื่อนเองอย่างน้อยเขากล้าที่แสดงออกแล้วก็พี่โปเชื่อว่าถึงเขาจะพูดผิดหรือตอบไม่ถูกตามที่อาจารย์ต้องการเขาก็ได้คะแนน participation ไปแล้วแล้วเขาก็ทำให้เราเห็นว่าแบบเขากล้าอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับไม่ได้มีปัญหาถ้าพูดผิดอะไรอย่างเงี้ยพี่แบงค์จับที่ฮิปโปพูดเมื่อกี้ได้นึงว่าอาจจะเพื่อนฝรั่งเยอะมากเลยใช่ครับคืออย่างนี้ครับเหมือน MBA ของคลาร์กเนี่ยนอกจากจะมีผู้ใหญ่วัยทำงานบางคนที่เขามาเรียนนะฮะก็จะมีเพื่อนเป็นเหมือน fifth year student ซึ่ง fifth year students ก็คือเหมือนเป็นน้องๆที่จบปริญญาตรีที่คลาร์กด้วยนะฮะแล้วก็เลือกที่จะเรียนต่อปริญญาโทที่คลาร์กอีก1 ปีเพื่อที่จะได้ปริญญา2 ใบคือโทและตรีนะครับพี่ก็เหมือนก็จะมีน้องๆพวกเนี้ยที่มาร่วมคลาสกับเราที่ผมว่ามันก็ดีนะครับทำให้คลาสมีแบบสีสันแล้วก็เหมือนอะไรdiversify คลาสให้มีนักเรียนที่หลากหลายมากขึ้นนะฮะแล้วเราก็จะมีคนที่มาทำให้เราเห็นว่าเฮ้ย performance ของเราเนี่ยไม่ดีนะเราต้องทำให้ได้ประมาณเขานะอะไรอย่างเงี้ย
มีตัวเปรียบเทียบให้ใช่ไหมแต่ใช่ใช่ครับใช่ ผ่านมาได้แล้วก็แบบการอยู่ในห้องเรียนภาษาทักษะอะไรต่างๆ ก็น่าจะดีขึ้นด้วยนะตอนนี้พี่ว่าไม่นะพี่โปคิดว่าตัวเองพัฒนาขึ้นในเรื่องของการเขียนด้วยเหมือนเราเหมือนกันบ้านอะไรเงี้ยมันต้องเขียนเยอะใช่ไหมฮะอาจจะเป็นเหมือนอ่านเคสแล้วก็เขียนสรุปเคสหรือว่ามีรีพอร์ตอะไรเยอะแยะคือตอนนี้การบ้านเยอะจนจำไม่ได้แล้วว่าอะไรบ้าง คือมีเยอะจริงๆครับก็มีเป็นโอกาสที่ดีที่ใครที่อยากจะเขาเรียกว่าอะไรนะทำภาษาอังกฤษของตัวเองให้แม่นขึ้นก็โอเคเลยก็เป็นโอกาสที่ดีเหมือนเราเรียนเอกอิงมาเราก็ต้องพัฒนาถูกไหมครับเราก็ไม่ได้เป็นคนที่เพอร์เฟกต์อะไรแต่แรกคือมันก็ใช้เวลาช่วงนี้แหละนอกจากจะเรียน MBA แล้วก็มาทำเอกอิงของเราให้ดียิ่งขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยได้มันต้องใช้ประสบการณ์เก่าเอามาอัดแอปเนอะแต่ว่าใช่ครับเวลาว่าเราเปลี่ยนบรรยากาศการเรียนบรรยากาศการใช้ชีวิตการเป็นอยู่นะครับจริงๆต้องบอกว่าเราก็โชคดีใช่ไหมฮะที่จบเอกอิงมาก่อนมันก็มีพื้นฐานมาบ้างแล้วอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าหลายๆคนก็เพื่อนที่อาจจะเป็นมีเพื่อนชาวจีนบ้างบางคนอะไรเงี้ยก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะเจอกับปัญหาอุปสรรคบ้างหรือเพื่อนคนไทยน้องคนไทยคนหนึ่งที่มาเรียนด้วยกันที่รู้จักนะครับก็ยังอยู่ในช่วงของการปรับตัวในเรื่องของภาษาเหมือนกันถ้าเพื่อนๆจะมาก็ต้องอาจจะต้องเตรียมตัวเยอะๆหน่อยจะได้มาถึงเราจะได้แบบว่าอะไรนะปัง ฟังได้ทันทีใช่ครับได้แล้วก็เดี๋ยวระหว่างที่เราพรีเซนต์เนี่ยเดี๋ยวมันจะคงมีหลายๆอย่างที่อยากให้ฮิปโปช่วยแบบแชร์ประสบการณ์ไปด้วยนะเพราะเรามีหลายจริงๆเตรียมสคริปต์มาตั้งยาวเนี่ยพี่แบงค์ถามเองหมดเลยแต่ก็ดีแล้วครับโอเค thank you ครับแบงค์มีคำถามอะไรอีกไหมฮะได้เดี๋ยวระหว่างพรีเซนต์เนี่ยเดี๋ยวจะถามฮิปโปเยอะมากโอเคอีกอย่างหนึ่งที่จะพูดถึงก็ตอนแรกที่เตรียมมาคือเป็นคลาสไซส์ก็ตั้งแต่ที่เรียนมานะฮะก็ประมาณพี่บอกว่าไม่เคยเกิน30กว่าคนอะไรแบบนี้ฮะก็คือคลาสไม่ใหญ่เลยแล้วอีกอย่างที่สำคัญมากๆคือเราเนี่ยเข้าถึงโปรเฟสเซอร์ได้แบบโอ้โหแบบเมืองไทยเรายังไม่เข้าถึงขนาดนี้นะฮะแต่ที่นี่เรารู้สึกว่าเราแบบอีเมลถามแกก็ตอบไวอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือเป็นประทับใจในสิ่งเหล่านี้เนาะใช่ครับเหมือนโปรเฟสเซอร์ไม่ตอบเมลภายในวันถัดมาเลยฮะถ้าเมลไปคืนนี้อะไรเงี้ยอาจารย์ค่อนข้างแอคทีฟแล้วคลาสไซส์เนี่ยเหมาะกับการเรียนมากเลยนะ30 คนใช่ครับก็คือง่ายๆว่าเหมือนมีวิชาหนึ่งที่โปจะพูดถึงก่อนหน้านี้ก็คือน้องแพรเขาให้บอกว่าประทับใจอาจารย์ท่านไหนใช่ไหมฮะก็มีอาจารย์วิชาบัญชีคือท่านจะเรียกชื่อท่านจะมีลิสต์ใช่ไหมฮะของนักศึกษาแล้วเขาก็จะเรียกชื่อว่าประธานินตอบข้อนี้ซิอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อาจารย์เขาใส่ใจแล้วก็ make sure ว่าถ้าเกิดเรียกใครไปแล้วเนี่ยคนนั้นเนี่ยจะตอบได้คือแสดงให้เห็นถึง preparation ด้วยนะฮะคือท่านก็จะเกรดเลยนะว่าถ้าเกิดใครตอบไม่ได้เนี่ยก็คือไม่มี preparation สำหรับคลาสนี้ต้องระวังเลยนะได้ก็มีอยู่วันนึงก็โดนเรียกไป2 รอบอะไรเงี้ยก็ขนลุกกับเพื่อนๆแต่เหมือนอาจารย์เขาแบบถามเราเพื่อแบบจะเทสว่าเราเข้าใจจริงๆหรือเปล่าเรารู้จริงๆหรือเปล่าใช่ครับใช่แล้วเขาก็จะเมลมาตลอดว่าอย่าลืมอ่าน chapter นี้3 รอบนะอย่าลืมทำกันบ้านนี้คืออาจารย์ท่านนี้ค่อนข้างทำให้เรารู้สึกว่าบัญชีที่เรามองว่าเราไม่คิดจะรู้เรื่องเลยเนี่ยตอนนี้คือเราเฮ้ยทำไมเราอ่านบัญชีได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราแบบผ่านมาเทอมนึงเราดีใจอะไรอย่างเงี้ยฮะก็โอเคครับก็ตอนนี้เดี๋ยวสุดท้ายของทางฮิปโปอ่ะครับก่อนที่เราจะ move on ไปทางที่โคพูดเกี่ยวกับเรื่อง Clark University นะครับก็ฮิปโปมีอะไรทิ้งท้ายให้สำหรับแบบเซอร์วิสของ IDP หรือว่าพี่ลูกแพรไหมครับหมายถึงทาง IDP โดยเฉพาะใช่ไหมฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้ความช่วยเหลือตลอดเวลาที่คือน้องแพรน่าจะรำคาญฮิปโประดับหนึ่งเลยแหละตอน ก่อนจะมาเรียนนะเพราะว่าแบบมีอะไรก็แบบไลน์ไปถามน้องแพรตลอดมีความกังวลทุกเรื่อง คือเป็นคนที่ขี้กังวลอยู่แล้วไงแล้วก็แต่ว่าน้องแพรคือให้ความช่วยเหลือดีมากโทรคุยกันบ่อยมากจนสนิทไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีครับก็ขอบคุณ IDP มากๆที่ช่วยเหลือแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าการไปเรียนต่ออเมริกาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากคือเราเองเนี่ยไม่มี GMAT ด้วยนะฮะไม่คือต้องยอมรับว่าเราไม่ได้อยากสอบ GMAT เพราะเรากลัวว่าสอบไปเราอาจจะไม่ผ่านอะไรเงี้ยนะก็เหมือนการไม่มี GMAT มันเหมือนกับไปตัดโอกาสที่จะไปเรียนอเมริกาแล้วสำหรับเราในตอนนั้นนะฮะแต่พอได้มารู้จัก IDP ก็น้องแพรก็ช่วยแนะนำว่าบางมหาลัยอาจจะมีใช้ประสบการณ์แทน GMAT ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยมีโอกาสได้รู้จักคลาร์กหลังจากนั้นก็โชคดีมากๆครับก็ดีใจเรียกว่าได้เพิ่มโอกาสได้ยินอย่างนั้นนี่ดีใจมากเลยใช่ครับเพราะตอนแรกฮิปโปไม่เคยคิดสมัครอเมริกาอยู่แล้วครับพี่เพราะเรารู้สึกว่าโอ้ยจะไปสอบGMAT เหรอ IELTS ก็กว่าจะสอบได้คะแนนที่มันโอเคก็รู้สึกว่ามันก็ซัฟเฟอร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะคือ
ก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาละไปอังกฤษแทนแล้วกันเพราะว่ายื่นแค่IELTS แล้วก็จดอะไรนะจดหมายแนะนำตัวอะไรอย่างเงี้ยนะก็น่าจะผ่านแล้วถูกไหมฮะแต่ว่าอเมริกาดูเหมือนว่าจะต้องเอาอะไรหลายๆอย่างแต่พอได้มารู้จัก IDP ได้มาคุยกับมอรีนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของคลาสได้มาคุยกับน้องแพรก็เลยรู้สึกว่าpossibility ในการที่จะไปเรียนต่อเนี่ยมันมีเพิ่มมากขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคก็ดีใจที่ได้มาคือครับก็โชคดีครับได้ทาง IDP ก็ดีใจเหมือนกันนะที่ได้รู้จักฮิปโปก็เป็นคนเก่งมากแล้วก็ภูมิดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของฮิปโปนะครับครับพี่ได้ขอบคุณมากโอเค Cole it's your turn Excellent. Well, first off, we actually thank- planned it hope to you be understood. 5 minutes talk but somehow Was it it didn't longer than 5? Alright. A little bit, but it's not a problem. I take it as all good things. So thank you. Thank you, Hippo. Thank you, Pac. I'm assuming, Pac, you introduced me. I heard my name once or twice, but yeah just to kind of cover my own basis, my name is 𝐂𝐥𝐚𝐫𝐤 𝐔𝐧𝐢. I am the graduate admissions assistant for international recruitment. So I do take care of all of Southeast Asia. So that includes Thailand, which I know Pac and Pear know this about me, but I actually used to teach English in Thailand and live in Thailand. So I am very much biased towards my Thai students. So if you guys ever have any questions, if you ever need anything, do not hesitate to reach out to me as well. I'm happy to answer any questions about Clark University, about our programs, or about Worcester in general. I've been living in Worcester for about 4 years now, so I know it pretty well. All right. Well, thank you. So I'm not sure how much this is going to be repetitive, but just to give you all an overview of Clark University. We've been established for over 200 years now. We were established back in 1887. So we were actually started as a graduate school. So we have a lot of focus on our graduate programs. I know right now everybody is interested in graduate programs. It is a very large part of our university. So we are about 3,500 students overall. About 1,500 of those students are graduate students. So it's a very large focus for us. It has been since the beginning, and it will continue to be in our future. And we really put in a lot of resources in taking care of our graduate students. They don't come second. They're just as important, if not more so. So yeah, we have graduate students from all over the world as well. We typically get a couple new students from Thailand a year. I'm sure Hippo told you a little bit about that. We also have a very large faculty to our number of students. So we have a ratio of 10 to 1 student to faculty, which is fantastic here in the US. And also Worcester, I'll talk about that in a minute, but we're in New England, which is a very diverse community. And we work with students all around the world, and we love having our students here. So we are a small university. We're looking to take care of our students, and this is really great because being such a small university, your professors will get to know you. They get to know your names. They'll know you when you see them around campus. You can say hi to them. So it's a very wonderful community. You get to know everybody around. Which is an experience I've never had at any other universities. I've always seen bigger universities, but when I started working at Clark, the change was immediate and very apparent. So it's a much better way to go, in my opinion. So thank you for that. If we can move on to the next slide. Yeah, Cole, I just want to add some more bit that you just mentioned. I think the best Absolutely. Have a much smaller class size compared to larger universities that the professor really know you by name. Oh yeah, so you definitely get known by name. It depends on what program you're in. Class sizes will fluctuate from about maybe 11 students. I would say the largest class size would be maybe 30 students. Right. So and I have many friends who choose to go to smaller universities because they want that experience with their professors.
and they using Absolutely. the professor to kind of make it a stepping stone to make a industrial connection and get a job in the US. That's what most of my friends are doing right now. So Yeah, and it is a great way to get a good connection to the industry right away. yeah, absolutely. All of our professors have either started in or they are still in the job market as well. They are active in the job market, right? Exactly. Yeah. So they still have their connections. They're still working, most of them. So we're not just an academic school. We're very practical. We know what you're going to need, and we'll give you the tools and the resources going into the workplace, because our professors are teaching for that. They're not teaching you to be academics. And one thing I think really cool in your presentation here is the last bit that say 95% of your students will get a work experience. Yeah. Mm-hmm. Once Exactly. they graduate. I think that's pretty high in number. It is. It's very high. So it's wonderful to see that. And I think it really goes to our faculty, our staff, everything that we provide for students. So not just the professors, but we also have career services, which I'll talk about, and many of other availabilities and options for students to find the jobs. For the School of Management, which is a very large portion of our Thai students who are looking to go into, we also have internships that they need to complete once they are in school as well. So that is a huge foot into the working marketplace. So, we'll help you get your internship. And then once you have your internship, you already have your foot in the door at a company and are already making connections before you graduate. So it's a huge advantage. I cannot agree more, Cole. I think this is very strong point. ก็ผมอยากสรุปในสไลด์นี้คร่าวๆให้ทุกคนฟังครับว่าของ 𝐂𝐥𝐻 University เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่เปิดมามากกว่า200 ปีแล้วที่สำคัญนะครับคลาสวิชาเรียนของที่เนี่ยจำนวนอาจารย์กับจำนวนนักเรียนนะครับคือนักเรียน10 คนต่ออาจารย์1 ท่านซึ่งถือว่าเป็นอัตราส่วนที่ค่อนข้างดีมากแล้วของคลาสเราครับให้ความสำคัญกับการศึกษาในระดับปริญญาโทเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นอาจารย์ที่เข้ามาสอนในวิชาต่างๆของคลาสครับเป็นอาจารย์ที่ยังแอคทีฟเขาใช้คำว่ายังแอคทีฟอยู่ในอินดัสทรีหรือในจ็อบมาร์เก็ตเพราะฉะนั้นอาจารย์นะครับจะไม่ใช่คนที่แบบเป็นอาจารย์อย่างเดียวไม่ใช่นะครับจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ในจ็อบมาร์เก็ตคือเป็นคนทำงานที่มีประสบการณ์จริงๆแล้วก็เอาประสบการณ์นะครับเอาเข้ามาสอนเราในห้องเรียนได้ด้วยและจะสังเกตเห็นได้ครับว่าด้วยจำนวนอัตราส่วนที่น้อยอย่างนี้ทำให้นักเรียนที่จบจากคลาสครับมีโอกาสในการที่จะฝึกงานนะครับก็เขาใช้คำว่า engage in our and work placement experience สูงสุดมากถึง 95% ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ในการฝึกงานหรือว่าการ engagement เนี่ยที่ค่อนข้างสูงมากๆครับเทียบกับมหาวิทยาลัยอื่นๆนะครับผมอันนี้ผมถัดไปนะครับ Alright yes on the ranking Yeah, so just to give you all a better understanding of kind of where Clark fits in the whole scheme of U.S. universities, because I know there's so many out there. This is just to give you a better idea of kind of, where we are, what we are. It's just looking at our rankings and recognitions. The first one, which I'm sure you heard of, I'm actually going to point out the best one, so that at the top right there. So Clark is actually ranked as a top 100 universities in the U.S. by the U.S. News. So this is kind of the go-to ranking system here in the United States. So we were ranked as number 91, which we're very, very proud of. Count on the fact there's over 3,000 different universities in the United States. So we're very excited about that ranking. And what I really like, especially for my international students, is that we are actually ranked number 42 as best value school. So meaning the money you invest is going to go a lot farther for you. Your university degree that you get out of this is going to be top notch. So that the money you're spending is going to be well spent. So I love that, especially for my international students where the cost of living in these programs can be a little expensive. You're getting a good value out of it. So yeah, that's fantastic. We are also rated by the AACSB. So we have an accreditation by them. So if you're not familiar with this,
the AACSB gives an accreditation to business schools that they find really are strong and that meet their standards. And only 5% of business schools around the world have this accreditation. And we actually got it from the start. So when we opened our School of Management, this was our first focus, was like, do we meet these recognitions, and are we up to scale with the best? And from the day we've opened our school, we've had this accreditation, and we continue to get it. And it just goes to show you how strong our business programs really are. Yeah. So we love that accreditation. One of my personal favorite ones is the Princeton Review that you see there. Clark University is actually ranked number 18 for the happiest students. Is that true, I love seeing that. Yeah, I think it's true. Probably. Ranked 18 out of 3,000 university. Is that right? Yeah. So I mean and I think that goes back to the fact that we are a small school and we are looking out for our students. I think that's really what plays into it is, students feel taken care of. Everybody wants to be a part of something. And when you come to Clark, you definitely feel that. And I think that leads into why everybody's very happy around campus. Mm-hmm. So, and then finally, the last one that you see here is by the Times. And they actually ranked us as number 7 among the world's best small universities. Mm-hmm. So that is just unbelievable to us. Top 10 small universities across the world. That's really what we're going for. So that at the end of the day, I think says it all. And I do believe that a smaller class also brings you this focus that the professor can have in your learning path. And I think it's more about professor helping you become who you actually are. It's not about giving you a lot of content, throw a lot of textbook to you, and have you eat a lot of text and papers. No, I think the US education is quite different. The US education gives the learner the chance to grow in their own belief and also in their own practice. And the AACSB is accredited by the Clark University is accredited by the AACSB. That also is incredible. I think it provides students with a great chance to jump across into the industry, into the big corporate right away. Because many times now, big corporate are looking at students who actually know not just by doing the practical work, but also doing a real actual research paper. Because in business school, it is so much important that students really know what is the right move and the right strategy for the business. So I think it is good here. I can see that you're ranked pretty high in the US World and News and World Report. You are ranking number 91. And also 42 in the best value school. I think that is incredible. And yeah, we looked at Hippo will share about this awesomeness later when we finish the session here. Excellent. Perfect. So for those of you who don't know, Clark University is actually located in Worcester, Massachusetts. So I think I heard Pac, you speaking about where we are, but kind of just to give you a little more information. We are about an hour west of Boston. So I'm sure everybody's familiar with Boston, very well-known city, huge for tourism. And it's very, very easy to get in and out. I actually used to, before I worked at Clark, I worked in Boston while living in Worcester. So I would take the train from Worcester to Boston every day, 2 times a day. So it's very, very easy to get in and out of the city. So if you want to go catch a baseball game, if you want to go shopping, if you want to see the historical sites in Boston, you can absolutely do it in a day, and just make a trip out of it. Very quick and easy. And one of the advantages of actually being a little further out is Boston is a very expensive city. So the fact that we are in Worcester and we're our own city, we're our own entity, is that you don't have to pay the prices that the tourists pay. You're paying what actual locals pay. So it's extremely helpful for students who are more budget conscious. So it's really wonderful then that.
We are also, to give you a little bit better idea of where we're located, we're about 45 minutes north of Providence, which, if you're not familiar with that city, is a wonderful city. Lots of arts, a lot of kind of fun events happen in Providence as well. So that's a great trip if you want to make it down there. And also, we're about 3.5 hours from New York City. I know everybody wants to visit New York when they come to study abroad, so it's very easy to do. We have a train that goes from the Worcester train station to New York. So again, you can make a very quick and easy weekend out of it. And then just to give you some more idea of where Worcester is and what Worcester is actually on its own, is Worcester is the second largest city in New England. So New England is the northeastern part of the United States, and it consists of 6 states. So we're the second largest city. So we are a sizable city in our own rights, and we are very much a college town. So even though Clark is a small university, only about 3,500, there are actually 13 other colleges in Worcester. So that's a lot. And so what you'll see, and what this really provides the feeling, is of a college town. So you see students out and about, you'll see students walking around the city, and it really gives you kind of a feeling of being around your peers, which is very excellent when you're trying to find some place to study. So that's fantastic. I mentioned a little bit about the trains. Like I mentioned, 20 in and out of the city. Boston or Worcester also has, ride-sharing apps like Uber and Lyft that are very easy to get around. As far as getting to and from Worcester, Worcester has an airport. It's kind of small, but the Boston airport is very, very large and easy to get in and out of, and that's only an hour away. So it's very easy to get into Worcester. It's very easy to get out of Worcester. It's very easy to get around Worcester. I know a lot of cities in the United States, it kind of requires you to have a car. Right. Worcester is not one of those cities. Clark is located just downtown, so you can either walk everywhere, you can take a quick Uber that would take like maybe 3 minutes to get to downtown. So it's very easy to move around without a car. We also are providing a new shuttle next year, so you don't need a car, which is excellent, and you still have all the city living that you would want. And then finally, I just want to touch base of kind of what Worcester has to offer in terms of businesses, because I know that's extremely important to everybody here. So there are 3 main services and 3 main industries in Worcester. There's the healthcare industry. So we have a lot of hospitals. We have the biotechnology industry here as well. That kind of goes hand in hand with the healthcare. Right. And then we have financial services industry. Right. So those are our 3 biggest and our 3 biggest hiring. And that's just for Worcester. So when trying to find OPT or trying to find internships, students will also look in Providence, in Boston, in New York. So not just Worcester is there opportunities, but there's opportunities in the surrounding cities as well. And then as far as, the healthcare and biotechnology, I think that's going to be very important in the next few years. Yeah, you can already see what's coming in with this coronavirus, right? Yeah, exactly. Biotechnology business will be a big new thing. Yep. Right? I think everybody realized how much more attention we need to put into all of that. So, right. And it's not just, chemists or biologists they're looking for. These people need a finance department. They need accountants. They need everything in order to expand. So Worcester is in a good space here in the next few years to really take off more than it has been. It is a growing city. So when I moved here 4 years ago, it was already a great city, but the amount it's expanded, the new restaurants that I see coming up, it's unbelievable. It's almost unrecognizable. Any Thai restaurant there in the city now? Oh yeah, I know them all. So you tell me know which them one. all? Oh yeah, I've tried them all. My favorite's basil and spice probably. What's yours, Hippo? I actually went to just one Thai restaurant, which is 𝐂𝐥𝐚𝐫𝐤. You know 𝐂𝐤𝐚𝐫𝐤?
Yeah, Millbury. It's Millbury, yeah, Millbury. Yeah, but I always cook by myself, so I don't have to like go to the restaurants. Yeah, but there are a lot of Thai restaurants here. But Hippo, as a Thai student, do you enjoy living in the city or Worcester? Do you enjoy there? Because like we are from Thailand and you have to move across the state and be in the college town. How's your experience? Yeah, I understand. I actually come from Bangkok, which is a very like vibrant and full of activities, right? But for me, I found that it's important for you to concentrate with your studies, and being in Worcester, you can also enjoy activities, but you are not really being distracted by so much like so many things that can happen in a big city. That's quite true. But you do not So feel you have your like you are missing concentration and you something have your out of the big city, right? Were you saying? Yeah, sorry. But you're not feeling like you are missing something like from the big city because Worcester have everything that you needed there. Or you Yeah, true. Yeah, I travel think to Worcester Boston have in less than everything, an right? hour. Yeah, because you have a movie theater, you have shopping malls, you have parks, you have everything, but just me who doesn't do anything, Worcester has everything. Is the living cost expensive for Thai student? Oh, to be honest, I think it's very cheap. I think it's cheaper than It's when I very was in cheap. Thailand. It's Yeah, I very think so. cheaper than in Thailand. People, Yeah, I how guess come? because because I think each month I would spend probably $400 maximum, actually. If I don't like travel or go to other cities, I would just spend less than 400. But I'm not talking about my rent, Okay, which is of course, another of course. part. Yeah. So $400 นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 14,000 บาทก็คือเป็นค่าใช้จ่ายที่ฮิปโปใช้ต่อเดือนนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ไม่รวมค่าหอพักนะครับ ซึ่งfor my rent it's $650 a month, but many people pay like $300 something. Yeah, I mean if you can find a roommate, yeah, you can save a lot of cost from there. Excellent. And I can see that the location of of the city has 3 main industries that are ready to employ students. And this industry is connecting to your department at Clark University, Cole. Yeah, I mean, business, our school of management is connected to all these industries. Like I mentioned, healthcare sector, they need finance people, they need marketing, they need accountants. Same with biotechnology. Right. Mm-hmm. Financial services speaks for itself. So I know our finance department is very large. So that is a great place to start. And then, we also have other industries here. If you are more entrepreneurial in your spirit, there's tons of great small businesses as well. So there's really, you can find yourself a position in really whatever you'd want in Worcester. And, Massachusetts in general, you don't have to go far. One of the reasons why Worcester is growing so much is because Boston is growing, and it's kind of just an overflow of people moving out of Boston, moving into here. So, you have all the kind of tech companies that are in Boston as well. Boston is very like a highly intellectual city, almost like a San Francisco, but on the East Coast. So you have a lot of tech in the area. Like I mentioned, if you have an interest, you can find a position in it in the local area. Good, great. Let me try to change the slide here. Oh, there you go, student life. Yeah, so Hippo, I'm sure you can add in here. But student life is very important. One of the big things that we have on campus is just our amount of clubs. So if you have an interest, there's a chance that there is already a club of it. There are 130 different student organizations and clubs. So whether that be, football, or whether it be, just kind of more board games or more academic driven, there's an organization for it. So whatever your interests are, just look for a second, and I'm sure you'll find it if they don't already find you.
So yeah, there's tons of ways to get involved in the community. As far as, what's available to students, we have all the typical facilities that you would expect from a college. We have multiple libraries. We have the Goddard Library, which is that image there on the top right. It's about 5 stories tall. The higher you go up, the quieter it gets. So I think it's a little eerie on the top floor, but it's a great place to get work done if you need to. Yeah, true. How do you like your student life over there, Hippo? It's very Meeting with friends from different countries, doing activities together. Yeah, actually, like for this, for our graduate school of management, we would have a lot of activities, and we would get emails from the faculty, like, okay, asking us to join parties on Friday, or join Friday party seminars. with professors. Yeah, actually for for students and just the staff from the faculty. Yeah. To get out and make good friends. Yeah, I think there are a lot of activities and clubs, as Cole was just saying. But for me, I focus more on the studies. So to be honest, That's all right. I mean, everybody have their own bits, right? Yeah, I mean, for me, I always like you can go to join library club. Yeah, library is a great place silence to be, the longest is the winner, Yeah, I always go there, it's very nice. Even now, during the coronavirus situation, the library is still open, and my housemate, she always goes there. But for me, I just try to be home now. Yeah. And when we are talking about student life, we're also talking about how how the university is helping international students. Yeah, I think you can see from the one of his pictures. Yeah, you see the car in the picture. So we have Clark Escort. So like when you get off campus like late at night, you can call this service, and the Clark Escort will deliver you to your house for free, Yeah. You can always go places for free with Clark Escort. Yeah, it's a really great service we provide. It's just to make sure that the students are safe, on top of having a helpful ride. Safety is very high priority for us, of course, and that is one way we were looking to do it. And then Hippo, I mentioned this earlier, I don't know if you know this, but we're going to have an actual shuttle running throughout the day next year. So you're going to have like different routes, or you are adding more routes to the shuttle or something? So it's not part of the student safety escort service. It's a different shuttle altogether. So this shuttle is going to be running to like the grocery store and running to the canal district. Yeah. People are going to be around in that time, I hope. By next year, by the end of next year, right? I mean, delay your graduation, Hippo. Oh no, I can't. Yeah, that's great. Master, Yeah, do another one. All right. Okay, that's very good summary for I think it covers it. Life. How about the service? This is something that's extremely important that we provide. It's something I've noticed that the most successful students always take advantage of our career services that we have on campus. So every school, the School of Management, the School of Professional Studies, and the International Development, Economic, and Community School all participate and have their own career services. So what they do is, a whole wide range of things. First off, we put on job fairs every year. So we'll actually have 2 job fairs twice a year, actually. Oh, wow. That's a lot. Yeah. So we have one in the fall, which is usually the bigger one. It's about 50 employees from around Worcester and Boston and Providence. All will come for that one. And then the spring one's a little bit smaller. It's usually around 40 employers that come to that fair. But they range in all different types of, different areas and industries. So, the ones that you see on the side there, Amazon, Fidelity, Goldman Sachs, those have been all employers who have come to these fairs.
and where we end up sending a lot of students. So, there's a lot of ways to get connections through that. The career services also provide things such as a trip every year to New York City to go visit the Bloomberg headquarters down there. They'll also bring in alumni for speeches and presentations. So alumni who have been particularly successful or doing something interesting, we love to bring them back to campus so they can just kind of talk to you about what they did, what their experience was like trying to find a job. And, you can always stick around and try to make that connection as well. For a lot of Thai students, we might not know what is the OPT is. Can you help elaborate that point? Oh, yeah. Sorry, I should have started with that. So OPT is the optional practical training. And so what that actually means is the amount of time you're allowed to stay in the United States on your visa after you graduate. So saying you can find a job for this amount of time after you graduate and stay in the United States and gain training through working here in the US. So you have an opportunity to live in the United States without having to worry about getting a new visa or applying for an extended visa. It is covered through OPT. And I will add to some of your point in Thai, and I hope you don't mind. Oh, absolutely. ครับขออนุญาตแอดเป็นภาษาไทยนิดนึงนะครับคือสำหรับนักเรียนหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ข้อดีของการไปเรียนต่ออเมริกาซึ่งอเมริกาครับมีตรงนี้มานานมากนะครับนั่นคือการทำ OPT นะครับการทำ OPT เนี่ยคือการที่นักเรียนนะครับหลังจากที่เรียนจบแล้วนะครับหลังจากที่เรียนจบแล้วสามารถที่จะอยู่ต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในการทำงานได้มากสูงสุดถึง1 ปีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดนักเรียนนะครับเรียนจบที่อเมริกาแต่อยู่ภายใต้สาย STEM คืออะไรครับ STEM STEM คือสายที่ย่อมาจาก Science Technology Engineering กับ Mathematics นะครับจบมาทางด้านสาย STEM ครับเขาจะเรียกว่าจบมาทางด้านสายที่เป็น STEM Dedicated Program จบมาตรงนี้ครับน้องๆสามารถอยู่ต่อและทำงานที่ประเทศอเมริกาต่อได้สูงสุดถึง3 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนมองว่าอเมริกาเป็นประเทศหนึ่งที่เข้ามาเรียนจบแล้วก็กลับประเทศไทยซึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปอะครับแล้วก็โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยที่มีคอนเนคชั่นกับ Industrial Partner ที่ค่อนข้างดีอย่าง Clark University เนี่ยมี Amazon มี Goldman Sachs มี Pricewaterhouse The World Bank Macintosh Dell นะครับบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆเหล่านี้ที่คุณโคบอกมาว่าเขาเข้ามาทำเป็นการ Job Recruitment Fair ปีละ2 ครั้งแล้วครั้งละมากกว่า50 บริษัทจากบอสตันจาก Providence เองนะครับก็เข้ามาในการที่จะช่วยเหลือนักเรียนของทางมหาวิทยาลัยครับให้ได้รับ benefit ตรงนี้ครับในการไปเรียนต่อต่างประเทศอันนี้ไม่แน่ใจว่าฮิปโปมีประสบการณ์ตรงนี้บ้างหรือยังอันนี้ขอเป็นภาษาไทยแล้วกันนะฮะก็คืออย่างตัว career service ของคลาสฮิปโปคิดว่าเขาให้ความช่วยเหลืออย่างดีมากนะครับอย่าง 2-3 วันที่ผ่านมาเราก็มีอีเมลคุยกับเขาเรื่องที่เราจะขออนุญาตไม่ internship เพราะจริงๆแล้ว MBA เนี่ยจะต้อง internship ทุกคนนะครับพี่แต่ว่าเหมือนกับว่าฮิปโปเองยังไงสุดท้ายก็คือจะกลับไปทำงานที่เมืองไทยที่บริษัทที่เป็นได้ทุนมาก็เลยเหมือนงั้นอาจจะขออนุญาต waive internship ทาง career service เนี่ยเขาก็คุยกับเราอย่างดีเลยว่าตัดสินใจดีแล้วใช่ไหมลองไป apply internship ที่ไหนดูไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ให้คำแนะนำอย่างดีมากๆเลยครับก็เป็นการแบบพยายามช่วยเต็มที่คือเขาอยากให้แม้แต่นักเรียนต่างชาติเนี่ยได้รับประสบการณ์ตรงนี้ถึงแม้ว่าใช่ครับอย่าง job fair อย่างเงี้ยเพื่อนๆฮิปโปที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยก็คือไปเอา CV ไปยื่นไปคุยกับหลายๆบริษัทที่เคยมาเมื่อช่วง fall ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเองนี่ก็คือไม่ค่อยได้ตื่นเต้นหมายถึงว่าไม่ค่อยกระตือรือร้นกับเรื่องหางานเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกลับมายังไงก็กลับไปทำงานที่ไทยกลับมาก็มีงานทำแล้วนี่ครับพี่โปใช่ก็เลยอาจจะแบบว่าโชคดีมากเรื่องนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้เน้นเป็นพิเศษแล้วอย่างเพื่อนๆฮิปโปมีความรู้สึกว่ามหาวิทยาลัยให้ support service ด้าน career service ในการทำ CV ในการทำ LinkedIn ในการ pitch talk เวลา interview เนี่ยมหาวิทยาลัยให้ support ตรงนี้ดีไหมครับหรือว่าแน่นอนครับพี่เพราะว่าอย่างค่อนข้างเยอะป่ะครับเพราะว่าอย่างตัว CV ของฮิปโปเองฮิปโปก็ต้องจริงๆฮิปโปก็ต้องเข้าไปอัปโหลดในระบบที่มหาลัยมีนะครับแบบเขาเรียก handshake ครับพี่เป็นระบบ
หางานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ในเนี้ยเจ้าหน้าที่ของทาง career services ของคณะฮิปโปเขาก็จะเข้าไปตรวจ CV ของเราว่าดูเป็นยังไงเขาก็มีคอมเมนต์ด้วยนะซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ไปแก้เลยใช่ เป็นการบ้านใช่ไหมครับใช่ครับใช่แล้วก็เหมือนจะบอกว่าอะไรนะฮะก็เหมือนเพื่อนจำไม่ได้ว่าจะพูดว่าอะไรแต่ว่าประมาณนี้ครับเขาก็ช่วยเหลือดีจริงๆครับพี่ดีครับ thank you มากครับพี่โปอันนี้ good feedback นะได้ครับhe for share his opinion about your career service so Oh yeah, which is a good sharing so it's very good yeah so I move on to the next slide yeah and that's scholarship on it too what's that? Oh, I say that the scholarships amount. Yeah. Okay, can you tell us more about that? Yeah, absolutely. So we're going to dive into kind of the ins and outs of the different departments and the different schools. But one thing that we really try to provide, especially to our Thai students, is a scholarship to make sure it is affordable for students to get and to come to the United States. So with our international development and our school of management, both of these schools provide scholarships up to 50% of the tuition. So of course, it's based on your undergraduate GPA, your GMAT, and kind of your prerequisites that you have, but you are able to earn up to about 50%, which greatly reduces the cost. And makes it a lot more affordable for our students. And it's just another way to make sure we're taking care of our students. So you'll see that. And then the School of Professional Studies actually offers scholarships up to 30%, which I know is not as high, but the School of Professional Studies is less expensive to begin with. So at the end of the day, the 30% scholarship at the School of Professional Studies is going to be less expensive than a 50% scholarship to one of the other two schools. Right. So yeah, this is kind of where our value comes in and why we are ranked as one of the best value colleges in the United States is because we are trying to provide these scholarships and trying to make sure that our students are able to make it to our school. Right, so, and also get the best value for their education too. Yeah, absolutely. So yeah, if you have any questions, you don't actually need to apply to the scholarships as well. This is really nice. When you apply to the university, the reviewers will automatically assess you for your scholarship. So you don't need to fill out extra forms. You don't need to, sign up for anything. Just when you apply to Clark, the reviewer will sit down and say, are you accepted? Yes or no? If yes, how much scholarship does the student deserve? Or how much can we award them? And then, when you hear whether or not you're admitted, you'll also hear at the same time how much scholarship you have earned. So not only will you know yes or no, but you'll also know how financially feasible is it for me. Right. So I think that's an extremely helpful advantage. And I can also see that you have the program in data analytics. It's a pretty booming program here now. Absolutely. How is it in at Clark University? Is it a popular program for international students? And also, absolutely, you have STEM designated program under the data analytics too. So that makes it quite interesting to talk about a little bit more. Yeah. So data analytics has become one of our most popular programs that we have at Clark. So, what it really is getting into the nitty gritty and looking at a lot of statistics and analyzing the different data sets and really applying it to, businesses or big data, whatever it might be. So it's become extremely popular as of lately, just as an industry. And so Clark installed this probably, I want to say about a year, 2 years ago. And it quickly became one of our most popular programs within that time. So, students have seemed to love it. Our director of the program, Rich, he is fantastic. I'm sure you'll get to meet him. And the School of Professional Studies is one of those schools where every professor is absolutely working at this time. So there's great connections that you get out of School of Professional Studies as well.
So data analytics has been huge, especially because of STEM. I heard Pak, you explaining that STEM programs actually have a 3-year OPT. So after you graduate in a STEM program like data analytics or information technology, you can work for 3 years in the United States, as opposed to a year and a half, which is the normal OPT time. So data analytics is huge with us right now and is becoming more and more popular every day. Information technology is another really big one that we see. And kind of the main difference of that is information technology is a little less analytical, and it's a little less technical. It's a little more on programming project. Right. A little more project orientation. So you know, project management as well. So. And I can agree more that the data analytics is one of the most demanding job in Thai market right now. Is it? Everywhere you go now is they require data analytical skills, right? You're going to any companies now, they require that you can run a Python program. They require that you are able to analyze data for the business. Yep. So it's a really high demand and it is really high in salary too, and not just in Thailand. I think it's across the world. In the US, a high demand for data analysts, right? If I'm not wrong. Yeah, absolutely. And you know, as strong as our major is, you can also take electives in it as well. So all of our programs require that you take some electives. So you can take a couple of data analytics classes, even if you're, let's say, in information technology. So you can get those skills in order to run these programs, to run a Python or SQL or whatever it might be. You can get that training, but of course, you know, having a concentration in it is a massive market right now. And it's great for job hiring opportunities. I have tried Python and it doesn't work well for me. Me either. It's complicated. Well, thanks for in this one with us. I will just click on to the next slide. Yeah. And just school management. There we are. Yeah, school management. So this is definitely our biggest school for Thai students. We'll see more applications for here than any others. Of course, we have the MBA, which Hippo is in, and I'm sure you've told them all about it. Do you have any remarks that you haven't made yet, or? Yeah, I didn't mention about my concentration. I plan to do finance concentration, you know, but I have to wait for my financial management grade for this term first. Hippo, that's like a lot of courage to take your concentration on finance. Yeah, but you know, I to be honest, I didn't really do well with finance, you know, financial management this semester. It's one of the courses this semester that I feel like I certainly didn't do well. So I may have to talk to my company, you know, whether they can allow me to change my concentration, because we also have like general management, marketing, and accounting, right? Yeah, so I may have to see. Yeah, so you can have a concentration pretty much in any of the other fields in the MBA. So you have lots of opportunities. Don't worry, Hippo, and I'm sure. Yeah, as you know, we learn a lot of we study a lot of courses, right? But then we are able to concentrate on something, which is very good, right? So it is also really amazing that 4 out of 7 business program is STEM designated. Yeah, so our school of management is very analytics driven, and is really the way we're trying to pivot our school of management. So I know a lot of schools, and in the past, business has been more conceptual, more ideas. Really traditional, I would say. Yeah, that's the more traditional way, but we're trying to look at where the industry and where business is going. And of course, it's all about analytics. Like you were saying, you need to know Python just to have a kind of entry-level job somewhere. So that's the way we're trying to go as well. So you can see all the ones that have STEM programs. So you can be in the school of management, you can have a business degree, but you can still get that 3-year OPT. To work in the US. And to work in the US. So, you know, you have a lot of options for there. You know, we have accounting analytics, which is new. So not only can you, this is great because that's very new.
Yeah, I think it just started maybe last year, or heck, this might even be the first semester of it this coming fall. But you can study for your CPA, so the Certified Public Accountant. You can get that designation. You have your STEM designation, so you can work for 3 years as an accountant in the United States, before having to return or find other way to stay in the U.S. So that's fantastic because I know accounting traditionally isn't a STEM program. Yep. And that's the same with finance. Yep. So I know finance, it usually isn't always STEM No. at where you're looking. So most schools tend to have it not be STEM, but we are STEM. So it's really fantastic because you get that OPT and you are looking at things a little more analytically with our finance being STEM designated as well. And, we also have the kind of the traditional, the go-tos for the business. We have management, we have marketing. I know marketing is extremely popular with Thai students, and we have a very strong program. So I definitely recommend that. If you are looking for a little more analytical way of marketing, we also have marketing analytics, which is brand new as well. So if you're more interested in analyzing like marketing trends, what type of advertisement works best, and really getting into the numbers, but you still want kind of more marketing focus and you get that 3-year STEM designation, marketing analytics is amazing for that. So I highly suggest kind of looking into that as well. And it's a great way to do it. I just want to add this to the audience too, that when the school named their program STEM designated, it doesn't mean that the school can just put that name behind any program. It needs to be approved by the government, right? If I'm not wrong. So you're correct. Not any school can put their program and say it's STEM designated. No, it needs to be approved by the board of the career. It needs to be approved by the education and the government before you can put that STEM designated in the bracket of each program at your university. So that's quite a big statement there. Yeah. I mean, that's kind of why we have the difference between marketing and marketing analytics. If we could just let all of our students stay for 3 extra years, we'd absolutely do it. But we can't. You have to make sure there's the mathematics and the technology part to it. So that's why we've created the STEM programs like marketing analytics and why we're really trying to focus on that as well. So yeah, STEM is very difficult to come by, but we have managed to put together some great programs that you can get that designation. And this is an interesting program, and I just want to mention that this is in the demand job, and you already be seeing how things are affecting us, the way we use technologies, the way we consume technologies, and by changing in our behavior, everything became data, right? And when everything became data, you can analyze them. Yeah. And this is where business analytics is so important. This is where marketing analytics is so important. Accounting analytics is so important because this will help you boost your career opportunities. Yeah, business analytics, I haven't mentioned that one. Thank you for bringing that up. But that is also one of our most popular throughout the whole school. So, I wouldn't say it's the most popular with our Thai students, but it's probably our most popular school management department that is out there. So definitely take a look at that. It's a very strong program as well. And that's more taking a general view of a company and looking at the numbers and trying to predict where that company is going. So that is absolutely an in-demand job that you see out there now. Yep, good. And I just gonna speak in Thai just for some moment here. Yeah. สำหรับทุกท่านที่อยากได้ข้อมูลของมหาวิทยาลัย Clark University นะครับหรือว่าอยากได้ข้อมูลเรื่องการเตรียมตัวการเรียนต่อสหรัฐอเมริกาว่า IDP มีบริการอะไรบ้างสามารถทิ้งข้อความไว้ได้ในchat room นะครับหรือว่าทิ้งถ้าเกิดต้องการให้อีเมลเนี่ยสามารถส่งข้อมูล private message ไปที่ IDP admin ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะมีการติดต่อกลับไปให้นะครับ
อันนี้เดี๋ยวอยากจะกลับมาที่ฮิปโปนิดนึงนะครับผมเนื่องจากฮิปโปตอนนี้เรียน MBA อยู่ที่ Clark University ด้วยอยากให้ฮิปโปแชร์นิดนึงครับว่าอย่างแรกเลยความรู้สึกความแตกต่างของการเรียนต่อที่ต่างประเทศเนี่ยมันมีอะไรที่เราประทับใจบ้างครับพี่โปมองว่ามันอาจจะเป็นเหมือนการทำงานร่วมกับเพื่อนๆที่มาจากหลากหลายทั้งเชื้อชาติแล้วก็หลากหลายเขาเรียกว่าความคิดนะครับที่เพื่อนๆคืออย่างฮิปโปมีเพื่อนคนนึงเป็นคนปากีสถานแล้วเรารู้สึกว่าภาวะความเป็นผู้นำของเขาเนี่ยสูงมากหรือว่าอย่างเพื่อนๆชาวอเมริกันเองที่อยู่ในกลุ่มอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขามีความกล้ามีความมั่นใจทั้งที่เราเนี่ยเคยเป็นคนมั่นใจมาก่อนเรารู้สึกว่าความมั่นใจเราลดลงไปอะไรอย่างเงี้ยคือการที่ได้เรียน MBA ตรงนี้เนี่ยมันมีงานกลุ่มค่อนข้างเยอะฮะแล้วมันก็ทำให้เราได้มีโอกาสทำงานร่วมกับเพื่อนๆที่เขาเหมือนอย่างคนปากีสถานที่พูดถึงเนี่ยทุกครั้งที่เขาพูดอะไรกับเราเขาจะมีทฤษฎีมารองรับทุกอย่างที่เขาแนะนำเขาจะมีทฤษฎีมาพูดต่อทุกครั้งเหมือนเพื่อนในกลุ่มทะเลาะกันเขาก็จะเอาทฤษฎีมาพูดกับเรากับเพื่อนในกลุ่มว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนี้คิดอย่างนี้อะไรเงี้ยนะฮะเรารู้สึกว่ามันทำให้เราโตขึ้นจากการที่ได้ทำงานร่วมกับคนอื่นก็ MBA ก็มีโปรเจกต์เยอะเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เราฝึกฝนการทำงานเหมือนกับเวลาเราทำงานจริงๆเราก็ต้องทำงานกับคนเยอะๆใช่ไหมฮะมันก็ช่วยตรงนี้ได้เห็นเขาบอกว่า MBA เนี่ยเหมือนห้องฝึกการบริหารเป็นห้องจำลองเท่าที่ผ่านมายังไม่ได้เจอตัวจำลองสถานการณ์อะไรนะฮะแต่ว่าทาง business school ของที่นี่เขาก็จะมีเหมือนจัดทริปอย่างล่าสุดรู้สึกว่าเขาจะไปฮาร์วาร์ดกันอะไรเงี้ยครับก็มีให้นักศึกษาได้มีโอกาสไปฟังไปเข้าร่วมสัมมนาที่เป็นแบบ real world อะไรอย่างเงี้ยครับไปที่ฮาร์วาร์ดเลยใช่ฮะก็อย่างที่บอกว่าเราก็ชอบทำกันบ้านเนาะเราก็ไม่ได้ไปใช่อ้าวนี่ไม่ได้ไปโถได้ฮิปโปไม่ได้ไปแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าคนที่เขาแบบว่ามีความใส่ใจแล้วก็สนใจทั้งกิจกรรมทั้งการเรียนเนี่ยถ้ามาที่คลาสเนี่ยคือมันมีให้หมดทุกอย่างคือได้เต็มเลยใช่ไหมใช่ MBA นี่มันมีหลายอย่างมากแต่เหมือนฮิปโปรู้สึกว่าตัวเองก็มิสเอาอะไรไปเยอะเหมือนกันเพราะว่าเราก็จะสนใจแต่ทำกันบ้านส่งงานให้ทันเลยแล้วอีกคำถามนึงครับฮิปโปมองว่าการเรียนหลักสูตรว่าอย่างไปเรียนหลายๆประเทศเนี่ยเรียนแค่1 ปีจบเลยด้วยเนื้อหาของอเมริกานะครับมันยาวกว่าหลายๆประเทศมากจนทำให้บางคนคิดว่าการลงทุนเพิ่มอีกปีนึงเนี่ยมันสำคัญจริงๆหรือเปล่าการเรียนหลักสูตรที่เข้มข้นเนี่ยมีประโยชน์จริงๆไหมครับฮิปโปว่ามีจริงๆครับเพราะว่าการที่จะอัดวิชาหนึ่งไว้ขณะที่โปเรียนอย่าง financial management ที่โปพูดถึงก่อนหน้านี้ว่าเราทำได้ไม่ค่อยดีนะฮะเรียนแค่2-3 เดือนอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็เวลามันไม่พอสำหรับเราที่จะไปเขาเรียกว่าไปซึมซับความรู้อะไรนะครับพี่เป็นมาสเตอร์ขึ้นมามันยากใช่เราคิดในใจทำไม professor ไม่ทำให้มันเป็น two semester course ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันยากอะไรสำหรับเราครับก็คิดว่าเวลาค่อนข้างสำคัญสำหรับหลายๆคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานมาก่อนคือถ้าไปเรียนอย่างอังกฤษที่โปมองว่ามันน่าจะแน่นมากๆเพราะว่าจากเพื่อนๆที่บริษัทที่ไปเรียนต่ออังกฤษอย่างเงี้ยเขาคือแบบตารางแน่นมากหยุดแค่แป๊บเดียวอันนี้เรายังมีเวลาไปสนุกสนานได้บ้างแล้วก็มีเวลาที่จะอ่านหนังสือได้มากขึ้นนะฮะอย่างปิดเทอมที่โปมองว่าจริงๆแล้วถ้ามี2 ปีเนี่ยคือปิดเทอมอย่างเงี้ยอย่างอเมริกาเขาก็จะให้เด็กไปดู internship ใช่ไหมครับพี่ซึ่งตรงนี้ฮิปโปคิดว่านั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันต้องเรียน2 ปีเพราะว่าอย่างถ้าเราได้มีโอกาสทำ internship ในช่วง 3-4 เดือนที่จะปิดหลังจากอาทิตย์หน้าเนี่ยก็คือเราก็น่าจะเหมือนเห็นความเป็นจริงมากขึ้นสำหรับน้องๆหลายๆคนที่อาจจะเพิ่งจบมาแล้วมาเรียน MBA เลยอะไรอย่างเงี้ยครับช่วยได้ครับขอบคุณมากครับพี่โบสำหรับแชร์ลิงก์ตรงนี้ครับGo back to you Yeah anyway so the last thing I just want to point out is our last program so we here at Clark actually have our own personal pathways program so if your English is not up to what it needs to be we are able to help so I know a lot of people like to go through third party like EC or ELS or EF so we actually provide our own so if you don't quite have the English scores you need to get into Clark University there's 2 ways to actually enter so first is our pathway program and our pathway program is it's 1 semester long
And, what the idea is, you take 2 English courses and 2 master's level courses. And then after you finish the program, you're able to go right into your preferred study program. So this is a great way to kind of be on campus, be in Worcester, set up your life, get your apartment, do whatever you need to do, enjoy extra time in the United States, and study English here. So that's available to students as well. Mm-hmm. And then the other one, if you don't qualify for our pathway program and your English is really struggling, but you still have interest to come to the United States and get your master's degree, you can also always do what's called our EAS, or conditional admission. Mm-hmm. And you don't need your GREs. You don't need to even take an English test if you don't want to. But, of course, we recommend it just so we know where you're kind of sitting. But you can take a year-long study of English, so 2 semesters in the conditional admission program, and you can get all the way up to the English level that you need in order to enter your master's programs. So this is really fantastic. We love it because, students don't have to go to a third party. They have Clark experience right off the bat, and that you can not have to move once you make it to the United States. I think it, really provides a home feeling for those students. So that's wonderful. And something that we just started a couple weeks ago, actually, is we are now offering scholarships for these programs as well. So you can get up to 20% in scholarship for both of these programs. Okay. So how to apply. We're trying to make this as easy for you as possible, and easy for PAC as well, and pair. Basically, it's just a couple steps. All you have to do is go to clarkuniversity.edu. So clarku.edu/grad apply. You'll see an apply now button. Just click on it, and I'll just fill out the boxes that it has you prompted for. And then once you have all that information, what you'll need is your academic transcript, your personal statements. You'll need a resume, 2 letters of recommendation, your TOEFL scores, and if you need it, your GMAT and GRE scores. So PAC can help you, and PAIR can help you with all this. They know these requirements, and they can make sure that you've got everything. And they'll make sure that you are on top of everything. I always know when my students have help applying, because I'm like, oh, thank goodness they're working with IDP, because this is so much easier to read, and it really turns around the applications a lot quicker. So it's pretty easy overall. It's not that much requirements, and depending on what program you're applying for, we're going to look at different things a little bit differently. Work experience is always a huge plus for the School of Management and the School of Professional Studies. And then if you're looking at the International Development School, the personal statement is actually very important, but not so much so for the other schools. So just keep that in mind if that's what you're looking into. And then, of course, working with IDP will actually waive your application fee. So typically there's a $75 application fee. Just ask your advisor for the waiver code, and they'll be able to provide that to you, and that fee is automatically waived. So, we like working with you guys. We want to make sure we can keep doing so. So definitely ask for that. And then, it usually takes about 2 to 3 weeks to hear back from us, and you're good after that. Good. And thank you for bringing that up. And I didn't know that there's a waiver code available. But yeah. It's okay, great I'll send to that hear. to you. $45 waiver code. That's a big amount. So if you 75 actually. then want to apply using IDP service, which is free, and call here make it even more awesome, because we have $75 on any application
coming from IDP Thailand office only. So if you are interested, you can start share with us your academic papers, personal statement. We will of course review for you for free your resume, and we also help you with the upload of documents and talk with Cole as he is our very good partner here, and you get your decision within 2 or 3 weeks. That's excellent. And I will say I am at home, so I would say it's usually a little bit shorter than 2 to 3 weeks right now. 2 I'm days. looking for to entertain me. So right. If you get the application in quickly, you'll hear back quickly right now. Right. I will switch into Thai just to put some key point here. ครับก็สำหรับทุกท่านที่สนใจในการสมัครมหาวิทยาลัยของ Clark University ครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษเพิ่มขึ้นมาครับคือถ้าเกิดสมัครผ่านกับ IDP ของประเทศไทยครับก็สามารถที่จะเวฟค่าสมัคร75เหรียญหรือว่าเกือบประมาณ 2,500 บาทนะครับก็คือการสมัครอเมริกาเนี่ยจะมีค่าสมัครอยู่แล้วอยู่ที่ประมาณ 75-150 เหรียญนะครับก็ถ้าเกิดสมัครครั้งนี้เราอยากที่จะได้ออฟเฟอร์มาก่อนเพื่อที่จะเอามาเผื่อว่าไปเรียนเดือนกันยานี้ทันหรือเดือนมกรานี้ทันแบบนี้ครับสามารถสมัครกันเข้ามาได้เลยครับถือออฟเฟอร์ไว้ตรงนี้ก่อนยังไงเราก็ไม่เสียโอกาสนะครับผมแล้วอันนี้ครับเราเหลืออีกแค่ประมาณ2สไลด์สุดท้ายเองนะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามเรื่องอะไรก็แล้วแต่ครับสามารถเริ่มคิดคำถามของตัวเราเองได้แล้วเนอะแล้วหรืออาจจะแบบเริ่มทักเข้ามาในแชทกันได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีการตอบ Q&A ให้ตอนจบนะครับ and I think the last bit is IDP slide so I'll take over from here Cole thank you so much Yeah ครับแล้วฮิปโปขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทั้งคุณโคแล้วก็คุณฮิปโปนะครับที่มาให้ประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ในการเรียนต่อต่างประเทศครั้งนี้กับเราแล้วก็คุณโคนะครับที่ติดต่อตรงมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาทั้งคู่เลยในการให้ข้อมูลเราครั้งนี้เรารู้สึกขอบคุณทั้ง2ท่านมากนะครับก็การเรียนต่อกับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับของ IDP มีข้อดีหลายอย่างเลยเนอะหลายๆคนอาจจะฟังแล้วโอเคมหาลัยมีความน่าสนใจแต่ว่าแล้วเซอร์วิสของ IDP ล่ะครับคืออะไรต้องบอกก่อนว่า IDP อะครับเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยที่ตัวแทนของมหาวิทยาลัยในอเมริกาที่มากที่สุดในประเทศไทยนะครับเรามีพาร์ทเนอร์มากกว่า230ที่เพราะฉะนั้นเนี่ยครับไม่ว่าน้องๆหรือพี่ๆหรือผู้สมัครท่านไหนเนี่ยสนใจมหาวิทยาลัยอะไรก็แล้วแต่ครับเรามาปรึกษากับ IDP ดูครับเพราะ IDP เนี่ยจะมีตัวเลือกและออปชันในตัวเลือกของมหาวิทยาลัยที่เหมาะแก่การเรียนของผู้เรียนจริงๆนะครับอันที่2ครับเนื่องจากเราเป็นพาร์ทเนอร์ของมหาวิทยาลัยเนี่ยนั่นหมายความว่าเราอะครับเข้าไปช่วยเหลือในถึงระดับ admission office ในการที่จะช่วยติดตามเอกสารในการคุยกับมหาวิทยาลัยหรือคุยกับเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยนะครับทำให้การสมัครของเราเนี่ยสะดวกมากขึ้นรวดเร็วมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญครับทำให้ความผิดพลาดเนี่ยมีน้อยลงมากๆการที่เราส่งอีเมลไปหามหาวิทยาลัยแล้วอีเมลไม่ตอบกลับนะครับทาง IDP ก็สามารถช่วยในการติดตามให้ได้เพราะว่าเนื่องจากเราเป็นพาร์ทเนอร์เนี่ยเราจะมีอีเมลพิเศษในการติดต่อกับมหาวิทยาลัยที่เป็นพาร์ทเนอร์อยู่แล้วนะครับผมเรามีคอร์สเลอร์ที่มีประสบการณ์ในการแนะแนวนะครับแล้วก็พี่แพรเองก็เก่งมากๆเป็นหนึ่งในคอร์สเลอร์ที่มีเซอร์วิสมาช่วยเหลือน้องๆนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ได้ประสบความสำเร็จในการสมัครเรียนต่อต่างประเทศเราฮิปโปก็คือหนึ่งในนักเรียนที่เรียกว่าทาง IDP ภูมิใจมากๆกับผลตอบรับที่นักเรียนได้นะครับผมต่อมาครับ IDP เป็น co-owner กับ IELTS ก็คือถ้าเกิดน้องๆสมัครเรียนต่อต่างประเทศแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องใช้ผล IELTS ครับ IDP ก็มี provide service เรื่องการเรียนสอบผลคะแนน IELTS เช่นกันนะครับที่สำคัญครับ IDP เนี่ยเป็นเอเจนต์เดียวในประเทศไทยที่หนึ่งในเอเจนต์นะครับที่ได้ AIRC มามากกว่า7 ปีแล้ว AIRC คือองค์กรหน่วยงาน American International Recruitment Council เอเจนต์ที่ได้รับความยอมรับเท่านั้นนะครับถึงจะได้ตัวนี้นั่นหมายความว่าเราจะไม่มีการชาร์จเซอร์วิสใดๆก็แล้วแต่ตราบใดที่นักเรียนสมัครไปกับมหาวิทยาลัยที่ IDP เป็นตัวแทนนะครับเรามีบริการในการจัดเตรียมเอกสารทุกอย่างโดยที่จะดำเนินช่วยให้การสมัครเนี่ยเป็นไปได้อย่างความราบรื่นหลายๆท่านอาจจะกำลังเรียนอยู่หรืออาจจะกำลังทำงานอยู่อาจจะไม่มีเวลาในการหาข้อมูลเองครับก็ IDP สามารถที่จะเป็นพาร์ทเนอร์ในการ
ช่วยหามหาวิทยาลัยที่ดีให้กับทุกท่านได้นะครับสุดท้ายครับนอกจากบริการของ IDP เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วครับ IDP เป็น Agency of the Year ด้วยนั่นหมายความว่าทางโลกอะครับ IDP ได้เป็น award ว่าเป็น the best agency ของโลกในปี 2019 นะครับก็คือเป็น award ที่ใหญ่ที่สุดแล้ว IDP ก็หวังว่าเราจะได้รับ The Prize Award ในปี 2020 ด้วยเช่นกันนะครับผมสุดท้ายนี้แล้วครับถ้าเกิดผู้สมัครหรือว่าน้องๆพี่ๆท่านใดสนใจที่จะติดต่อกับ IDP เข้ามาครับขอให้นะครับทิ้งชื่อแล้วก็นามสกุลอีเมลเบอร์โทรศัพท์กับแล้วก็คณะที่สนใจที่จะเรียนต่อครับทิ้งไว้ในแชทบ็อกซ์ได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านใดมันเป็นข้อมูลส่วนตัวสามารถส่งมาได้เหมือนกันครับสามารถส่งข้อมูลมาได้ที่ IDP admin นะครับซึ่งอยู่ในแชทบ็อกซ์เหมือนกันนะฮะกดคลิกเป็น private message เข้ามาเดี๋ยวทาง admin ทีมเราเนี่ยจะเก็บข้อมูลให้แล้วก็จะรีบส่งข้อมูลกลับไปให้นะครับสุดท้ายแล้วครับก็ตอนนี้ IDP Office ก็คือทุกคนทำงาน work from home นะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพของตัวเองเช่นกันเพราะฉะนั้น IDP ถึง Office จะไม่ได้เปิดแต่ว่า IDP ให้บริการเรื่องการศึกษาต่อต่างประเทศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับอยากได้ข้อมูลอะไรต่อไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน IDP เป็นตัวแทนทั้งหมด5ประเทศนะครับอเมริกาแคนาดาอังกฤษออสเตรเลียนิวซีแลนด์สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวเราจะมีทีม counselor ในการช่วยเหลือและให้บริการนะครับอันนี้สามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับว่าใครมีคำถามข้อมูลสนใจอะไรหรือว่าสามารถทักเข้าไปได้ทางที่ IDP admin team ได้เลยนะครับโอเคถ้าเกิดอยากที่จะ unmute เพื่อที่จะถามคำถามเข้ามาในนี้เลยก็สามารถทำได้นะครับผมโอเคนะครับยังไงก็วันนี้นะครับ IDP ขอบคุณมากทุกท่านนะครับที่ร่วมกับกิจกรรมนี้ของ IDP นะครับมีคำถามมาครับส่วนใหญ่ OPT ทำงานเกี่ยวกับอะไรบ้างคะนะครับCole Yes. We have a question about your OPT. Okay. The student asks, what kind of work in a company that student can do? Yeah, so it really is what you're interested in. As long as it's relevant to your major, you can apply for the OPT and you can get a position pretty much as long as it's somewhat relevant. Even if it's your finance major and it's more of an accounting job, it still kind of crosses over. So, as long as you can kind of say, this is training for what I studied, you can apply for the OPT. Mm-hmm. So it's available to every student, just the length is different. ครับก็เดี๋ยวตอบคำถามแรกก่อนเรื่อง OPT อะครับการเรียน OPT อะครับการทำ OPT คือการที่เราทำงานหลังจากที่เราเรียนจบนะครับซึ่ง condition เนี่ยของรัฐบาลอเมริกาวางกฎไว้อย่างชัดเจนเลยคือเราต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับคณะที่เราเรียนนะครับอันนี้ไม่แน่ใจครับว่าคุณ GG สนใจเรียนคณะอะไรครับแล้วก็ IDP สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้บ้างครับทีนี้คุณ GG สามารถส่งข้อมูลเบอร์โทรอีเมลและคณะที่สนใจหรือสายอาชีพที่สนใจครับส่งเข้ามาทาง IDP admin เป็น private chat นะครับหรือว่ากรอกเข้ามาในแชทรูมนี้ก็ได้เลยครับเราก็จะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปให้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนในการสมัครเรียนต่อต่างประเทศว่าคุณ GG เนี่ยมีคณะที่สนใจมีอะไรบ้างนะครับผมวันนี้ขอบคุณสำหรับคำถามครับเป็นคำถามที่ดีมากเรื่อง OPT นะครับความจริงเรื่อง OPT เนี่ยเรามีข้อมูลอีกเยอะเลยก็อยากให้ติดต่อเข้ามา IDP เดี๋ยวเราจะมี counselor ในการช่วยเหลือนะครับอันนี้คำถามต่อไปนะครับถ้าสอบ TOEFL ไม่ได้แล้วสอบ Duolingo จะต้องใช้คะแนนเท่าไหร่คะอย่างน้อยต้องมีคะแนนเท่าไหร่โอเคCole are you accepting Duolingo at the moment Yes, we are. So we're accepting Duolingo at the moment, so you can take it from the comfort of your own home. I know TOEFL is actually online now as well. Mm-hmm. But, whatever is easiest for you, whatever you prefer, we're accepting that. We're also waiving all GMAT and GRE tests right now right. due to, because we know you can't get to your testing centers. That means you can go to take business analytics without GMAT. Yeah,
actually right now. Take, So data analytics and information technology without GRE. Yep. So right now, because of the difficulties with getting out, as long as the rest of your resume looks like it's up to par, good undergraduate GPA and, solid resume, and all that, we're willing to waive it because we don't want students to be punished and have their plans derailed because of this unfortunate and that is very situation. thoughtful. So, Cole, I think you have the Duolingo English requirement score for your program. Can you send that to our counselor so we can pass this on to the audience tonight? Yep, absolutely. ครับคุณมุกนะครับก็เดี๋ยวคะแนน Duolingo ครับเดี๋ยวทาง IDP จะส่งเข้าไปให้นะครับรบกวนคุณมุกส่งชื่อและนามสกุลอีเมลแล้วก็เบอร์โทรครับเข้าไปที่ IDP admin นะทักเป็น private chat เข้าไปครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะส่งข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง Duolingo ไปให้นะครับแล้วก็อันนี้สำหรับทุกท่านนะครับตอนนี้ของ 𝐂𝐥𝐚𝐫𝐤 University ไม่ว่าจะสมัครคณะไหนไม่ต้องใช้คะแนน GMAT และ GRE แล้วนะครับอันนี้โชคดีมากเหมือนได้2เด้งเลยเนอะก็คือคุณสามารถไปเรียนในมหาลัยในอเมริกาได้โดยที่ไม่ต้องใช้คะแนน GMAT และ GRE ซึ่งปกติ GMAT และ GRE เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้หลายๆคนนะครับไม่สามารถไปเรียนต่อที่อเมริกาได้เนอะแต่อันนี้ครับถือว่าแบบเหมือนเป็นลาภลอยเลยคือสมัครแล้วเป็นช่วงพิเศษที่ไม่ต้องใช้คะแนน GMAT และ GRE นะครับคุณสามารถไปเรียนในคณะที่เป็น STEM สายเมเจอร์ได้สามารถทำ OPT ได้ด้วยนะครับและอีกต่อหนึ่งก็คือว่าคะแนนภาษาครับหลายๆคนอาจจะไม่สามารถที่จะเดินทางมาสถานที่สอบได้ตอนนี้ของ 𝐂𝐥𝐚𝐫𝐤 University ก็รับ Duolingo เช่นกันครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมยังไงครับสามารถที่จะส่งสไลด์นี้ไปให้เพียงแต่ทักเข้ามาทางที่ private chat ของ IDP admin นะครับเดี๋ยวทางทีมเราจะส่งข้อมูลไปให้ครับผมนะครับไม่ทราบว่ามีคำถามอะไรที่อยากทราบเพิ่มเติมไหมครับผมขอถามหน่อยได้ไหมครับได้เลยครับHi Cole I just wonder that if I interested to attend to the business analytics I just wonder about the GPA and also the requirement how much GPA I have to give to the university like at least so our GPA for our School of Management is a 3.0. So I know that Thai universities are quite difficult graders. So we are a little bit more lenient with Thai students than we would say students from India or China. So but our cutoff technically is 3.0. But if you're hovering around there, I would say send it in regardless because there's a chance that we could still accept it. Like how about the pathway program? If I got like 2.5, it's impossible to get into the university, right? I wouldn't say it's impossible. We'll look at your resume and we'll see what other qualifications you have. And if you have working experience or if you have, a solid education, we'll also take a look at that. So I would say it's not impossible. It's going to be more difficult, but not impossible. Like now I'm studying bachelor degree. I still didn't have any work experience. Okay. Do you have any internships or, what are you studying in undergrad? Actually now I'm studying at Thammasat University in the Faculty of Liberal Arts in the major of business English communication. Okay. I'm studying kind of marketing, including kind of business too. But I didn't have any experience. I didn't take any internship. Actually, this year I have to take the internship, but due to the coronavirus, then they cancel all of the internship. Okay. Okay. How about the IELTS? So IELTS, it is I'm trying to think off the top of my head. Give me 1 second. ครับ IELTS นะครับก็เดี๋ยวทาง IDP จะส่งข้อมูลไปให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทางทีมเราจะส่งข้อมูลไปให้ครับผมนะครับ Um, ไม่ทราบว่ามีคำถามอะไรที่อยากทราบเพิ่มเติมไหมครับ Give me 1 second.
IELTS, I believe. 6.5. Are you asking about the Yeah, score? I think it is 6.5. Mm-hmm. And 6, like across every band section. Okay. Yeah, IELTS, it is 6.5. We don't look at sub-scores. And for pathway program, it's 6.0. Okay. Then I just want to make it clear. Then for the pathway program, I still have to got GPA like 3, right? And then maybe like 6 of the IELTS. Is that correct? Yeah, so for the pathway program, we need about 6. And then we do look at the GPA as well. And for the pathway program, we are even more lenient than the actual School of Business, just because, we have a semester with you as well to get you prepared for your classes. So we know that when you actually enter the business school, that you know what to expect, you know how hard to work. So it's not a surprise to you and it's not going to catch you off guard. So that's very important to us as well. So we are, more accepting for our pathway programs. Thank you for your answer. Yeah, absolutely. So cool. So when a student apply to the pathway program, that means they are holding the conditional offer to the program, right? Yes. So as long as you get the qualifying grades in the pathway program, you will move on to your master's. So I think, however, you were interested in business analytics. The analytic programs in the business school, you cannot go through pathway program. So that's just a note on that. But yeah, once you completed the pathway program, I think about between 98 to 95% of the students are able to move on into their, desired field of study. Excellent. Excellent. Mm-hmm. Yeah, thank you for the answer, Ko. And ขอบคุณครับน้องณัฐพงศ์นะครับถ้าเกิดสนใจข้อมูลอะไรเดี๋ยวเพิ่มเติมกันได้นะครับผมเดี๋ยวก็ทิ้งข้อมูลไว้ทาง IDP Admin นะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวขอเป็นคำถามสุดท้ายครับมีน้องๆคนไหนสนใจข้อมูลอะไรเพิ่มบ้างหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราจะได้ให้ข้อมูลตรงนี้ได้เปิดไมค์ได้นะครับ Yeah, I'm just gonna invite them for the last question for the night here in Thailand. Okay. Yeah. 8:40 p.m. right now. So. Oh, it's getting late. Yeah. So we didn't expect it to go this long. But it's gonna be 45 minutes, right? Yeah, it's become almost 2 hours now, and I think that is a good session, Cole. I appreciate everything, and also Hippo. It's great to see that you are in good shape and healthy and study hard. Yeah, thank you. I hope I was helpful. Oh, you are really helpful, and maybe we should do more sessions together. Oh no, I'm so nervous about the session, like. You did great. Well, thank you, Hippo. It's great to have you here. Yeah, you're welcome. Yes. And I'm happy to speak with you guys anytime. Yeah, because you just have a cup of coffee for your morning, right? Yeah, I've had 2 now, so I'm ready to go. Yeah. So, pretty early. Tak, thank you so much. Hippo, I really appreciate you coming on as well. Thank you. Yeah, no problem. I hope I can see you on campus sometime soon. I've never seen you. Hopefully. Yeah. I'm sure you will. Now that you know my face. So. Yeah, sure. โอเคครับก็สำหรับทุกท่านนะครับที่มาจอยในเซสชันวันนี้ทาง IDP ขอบคุณมากนะครับเพราะว่าวันนี้อาจจะดึกแล้วนะครับก็สามารถติดต่อ IDP ได้ทุกเมื่อโดยการแอดไลน์บนหน้าจอนี้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะคุยกันต่อเรื่องการสมัครเรียนต่อต่างประเทศนะครับผมยังไงขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ Thank you everyone. Thank you so much. ขอบคุณครับ I think it went very well. Yeah. This is the first time we conduct a session in English, though. Oh yeah. Well, all right. Well, I'm happy I was the one to help you out.
Right. Because usually we do with Well, our guys, Thai thank you. partner Is to there speak. anything else you need from me or any other questions you had follow up? Right now, Mm-hmm. I don't know, but we will see. We will see because I think our class is one excellent education choice for the students to choose from. And I think you are coming into Thailand right now and offer good scholarship and study opportunities. And I cannot agree more. I think it is a good spot to start with. So, Well, thank you. I appreciate it. mm. Well, Pac, if you need anything, you know where to find me. I'm happy to help however I can. Right. All right, Cole. Thank you so much All for right. today. Have a good rest Thank of you. the day, both of you. Hippo and ฮิปโปรีบแล้วนะครับทั้งนั้นโอเค ครับ เสร็จ คุ แล้ ณ ว ฮิ ใช่ ป ไหม โปขอบคุณมาก Bye, ค Hippo. รับสวัสดีครับ บ๊ายบาย Yeah have a great day great night โอเค bye bye สวัสดีครับ Bye. All right, Cole. See you. Take Bye. care. Bye, Pac. Bye, Pac. Take care.